Malawi Today. Chisankho Malawi Electoral Commission amakhala ndithu aliva kalikilika amabwera kawiri pano pa wireless pa television komanso pa Times 360 Malawi kuti azizolongosolera kuti kodi zinthu zikuyenda motani nanga ife tiyembekezere chani fatu pacha zimakhalapo zina zoti timatha kuyiwala ndi amabwera pano kumati kumbutsa kuti mmene tikuyandikira ku chisankho tionetsetse ndithu kuti zonse zikuyenda bwino ndi mu studio muno tiyenda alendo tifuna kutokha azitchule dzina komanso udindo wawo koma sign language interpreter wathu ndi Leah Banda amene timakhala naye nthawi zonse tiyambire kumeneko mutoza dzina lija komanso udindo wanu kumeke. Alright, zikomo kwambiri kutilandira kuno ku Times. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Richard Mvelwa, ndine wachiwiri kwa mneneri wa bungwe limene liyoyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission. Zikomo kwambiri Mvelwa kumene konse tikudziwere dzina komanso udindo. Dzina langa ndi Lawrence Maximian, legal services manager zikomo kwambiri kumene konso tidziwe dzina komanso udindo wanu. Zikomo kwambiri ine dzina langa ndi Esme Chisepeya, regional elections manager center kapena kuti oyendetsa zisankho chigawo chapakati. Zikomo kwambiri tiyambe nda Chisemphere ndokhulupirira kuti dzina ndayankhula bwino. Chisepeya. Chisepeya zikomo kwambiri. Timafuna tidziwe chokera kwa inu kuti kufika pano tili pati zisankho zikuyenda bwanji zokonzekera makamaka tinene choncho za zisankho zili pati. Mwaizana Chisepeya akuyankhula ndalunkuzi koma anyway. Zimachitika mkamwamo. Dongosolo konzekera zisankho likuyenda bwino. Monga mukudziwa zisankho zipa 16 kwenezo zifunera kukhala date pa 1 ndi 15 days. 14 days actually. 14 days. Yes. Tibile kumasango. Madongosolo amene pakali pano amene ndingathe kukamba ndi ya maballot papers. Maballot papers ama printed ku Dubai. Ndi company imene inalina bid imene zinange ndi Al Ghurair. Anamaliza kuchita print maballot konto maballot anayamba kufika. Maballot yamba kufika tu. Sasa pigi maballot zinaandira so Friday last week zinaandira mapepa laina amene aprintanso amene agwira ntchito popereka chilolezo cha anthu amene azavotere kumene atumizidwa kugwira ntchito. Monga mukudziwa parliament inakumana posachedwa apa kusintha malamulo kulola anthu amene atumizidwa ntchito kubungwe la Malawi Electoral Commission ndi anthu a security otumiza ndi Malawi Electoral Commission mastaff ndiponso mamonitor amacandidate kuti akhoza kupasidwa zokavotera kumene atumizidwa kugwira ntchito. So tinayamba ndi mapepa amenewo tapangiratu ngakhale tikudikira lamulo kuti imene chitopasi parliament udikira kuti president achita assent. Ngombe nangu chito chikhale kokonzekera kuti a president akhoza achita assent tikagwiritsa ntchito amenewo. Apart from zama ballot paper amene akhala kubwera ngoyamba kulandira tu akhala kubwera a president ndama mpaka pa 6 September. So pano kuzilali neji mate akabwera mapepa asili mapisa kwa house. Tusunga kwa house kuya kwa tukonku amene kutetezera ndi asilikali a Malawi Defense Force akhala akusamira mpaka na patsiku imene atrenye mulido kumapitano kumaboma kumene atagawide nokumakusishoni sendo kumajira kwene akavotera. China tulimeta panga pa 27 tinali 27 August tinali madry run imene nali dongosolo yesamanje natamitika kugwira ntchito kuti atikachita testify atakafika pa percent amene wachulamba pa biometric voter verification and identification devices. Timaisa amene akagwirira ntchito nkona kuti pali chanji mutena kuti tukonse chitopolisi tinapanga mogwirizana ndi azipani ndi amabungwe amene anayeza kuti aonere dongosolo limeneli. Tinanso ndi kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lakalumana ndi zipani zosiyanasiyana pamene chiliizi mene tiyendere kumene usibe mene atsana masana akeso kuchokera ku meeting iso ya observers, both international and local observers. Amene so bungwe la Electoral Commission mapata so updating kwa kumbutsa udindo wao alonganga dongosolo lawo lochita observe. Mawa kuli meeting ya National Electoral Consultative Forum bungwe la zipani
media, civil society, mafumu, apolisi, amesalibizo njonse afonse kuti auzeso umene tikuyendera kumene kwasala kunjine imene meja konzesirera chabwino ndikoma kwambiri tipite kwa madamu kumeneko tauzidwa kuti ndithu mawa lachitatu kuli mkumano umene omwe ndikukhulupirira kuti wapanga tract mabungwe komanso anthu amene ndikukhudzidwa pachisankho ndikukhulupirira kuti kufunsa zimeneli ndikupita kwa mviri watatu tifotokozerani kuti kodi kwenikweni mkumano umenewo ufunika bwanji mawa lino lachitatu amalawi ayembekezerezotani zikumuwambiri monga mene anenera mzanga alongozi kunena kuti ngati njira imodzi yokonzekera chisankho chimene cha 16 September takhala tikukhala ndi mikumano yosiyanasiyana koma umodzi wa mkumano umene timakhala nawo pamene tikukonzekera chisankho chimenechi ndi mkumano umene uchitike mmawa mkumano umenewo tipanena kuti National Elections Consultative Forum muchidule timati NECOF mkumano umenewu ndingowadziwisa anthu onse amene akuonera kapena kutimvera pa Times kunena kuti bungwe loyendesa zisankho likamagwira ntchito yake simagwira ntchito mobisala imayika ntchito zake zonse pambalambanda kuti anthu azidziwa ma stages amene tikupanga pokonzekera chisankho ichi ndi chifukwa chimodzi chimene bungwe limene liso likukhala ndi NECOF mmawa kuti likadziwise mtundu wa Malawi kunena kuti pofikira pano tapanga chani komanso kukonzekera chisankho chimene chikubwera pa 16 September ndi monga somene ananenera anzanga kunena kuti kumkumano umenewu timaitanitsa anthu onse amene timagwira nawo ntchito pa nkhani yokhudzana ndi chisankho tili ndi azipani amene onse komanso taonjezeranso ma presidential candidates amene akuziyimira pawokha pali anzathu ma development partners mafumu atsogoleri a mipingo mabungwe amene sali aboma komanso nthambi za boma zimene apolisi achitetezo amene azakhalenso nawonso akutenga gawo nawo pa tsiku loponya chisankho azamaphunziro atolankhani ndi anthu ena osiyanasiyana amene timagwirira nawo ntchito limodzi ifeyo chiyembekezo chathu nchotena kuti tikakakumana nawo anthu amene wawo akatenga uthenga umene tikapasire iwo kukapasiranso anthu ena kumene akuchokera chifukwa timangoayitana anthu akuluakulu komano anthu akuluakulu amene wawo timayembekeza kuti tikakambirana nawo zimene tikukambirana nawozo akapasirenso anthu ena komanso cholinga china nchonena kuti ifeyonso timafuna timve maganizo anthu kunena kuti pa ntchito zimene tikugwira ifeyo ngati abungwe loyendesa zisankho tikugwira bwanji kapena ngati ndi nkhawa zina zilizonse pa mkumano umenewo ndi pamene amakatula nkhawa zimene zizi komanso ifeyonso timatha kuwayankha ndi mmene tikumverera nkhawa zawozo zikoma ndi msonkhano umenewo upangika mmawa mwina ena nkumafunsa kuti msonkhano umenewo upangidwira kuti ndi ku Blantyre ndi ku Lilongwe ndi ku Nzuzu komanso malo aja ndi kuti msonkhano umenewo uchitikira ku Lilongwe konkuno ku Bingu International Convention Center amene ku BICC ndipo msonkhano umenewo umayitanidwa ndi chairperson wa Malawi Electoral Commission amene amakapereka ripoti amene tagwirira ntchito komanso ntchito zimene takonza zakutsogolo pamene tikupita chitsogolo ndi chisankho chimenechi ndomo kwambiri mwina sofuso lina nkumati tamva kuti kwabwera makina ena amene adzagwiritsidwe ntchito povota tatiuzeni zambiri za makina amenewo makina amene ndiyambire kunena kuti dongosolo logwiritsa ntchito makina kubungwe la Malawi Electoral Commission likuchokera mpaka nakuchokera even asabaka 2019 mukumbukira timagwiritsa ntchito machine amene timabweka nawo ku NRB amene timatchula kuti biometric voter registration kit so what has happened is Malawi Electoral Commission kuchita upgrade kuchokera pamene inali pacha izi zikugwirizana ndi dongosolo limene apanga after chisankho cha 2020 chachibwereza chija mene mekinakhala pasi mabungwe osiyanasiyana anafotokozera kuti tikhala tikuchita update njira zathu zopanga zoyendesera zisankho so tinakhazikitsa strategic plan ndi operational plan imene tigwiritse ntchito zisankho lendo muno so mu operational plan imene tinakamba za makina amene tigule oti tigwiritsa ntchito poyendetsa zisankho kaya potumiza pochita register anthu pama transfer pama voter identification ndi transmission of results so some of the equipment
ndi EMD chatagwitsa ntchito popangira process now a device is a continuation of process imene malamulo under Malawi Electoral Commissions Act section 8 subsection 1I imapereka mphamvu kwa bungwe la Malawi Electoral Commission kuti ikhoza kupeza njira zina zochitira improve mayendetsedwe azisankho including acquiring devices ngati mmene apangira apa. So device imene iyi ndimene ikagwiritsidwe ntchito pa centapo madongo sake ndi aforokoza anzanga bwino imene zingaendere patsogolo pano. So one of the devices ndi imene tikagwiritsa ntchito kwambiri ngati mwangotipeza umene imene ndi program yathu yapadera yomwe akutipatsira ndi Malawi Electoral Commission MEC. Tikunena pano tatsala ndi masiku 14 kuti tikaponye vote ndi chachikulu iwo amabwera muno kudzatifotokozera kuti kodi mukadali pano ali akupanga chani kuthekanso kuti ino Amalawi imakhala ndi mafunso kuti mudziwe kuti kodi zinthu zikutani. Iwo wandithu they are transparent enough kuti amabwera nthawi iliyonse kutifotokozera nkutheka kuti mukhoza kuti muli ndi funso kapena ndemanga mkatikati mwa program imeneyi tikhala tikutsegula malaini athu kuti ino muthe kupereka ndemanga kapena mufunse funso koma mafunso amene azibwera akhale okhudza chisankho. Mwina muli ndi funso pena pache simunamvetse mufuna clarification akhale ndithu akuti yankha nambala yake ndi 0884 272000 272000 ngati muli ndi funso lililonse kapena ndemanga yokhudza nkhani ya chisankho. Timafunanso titadziwa kuti ndondomeko yoponya voti izayenda motani, izayenda bwanji ndondomeko imeneyi. Choyamba timene kuti kuponya voti kwakhala ndithu anthu akulamula zambiri machini kwangochigwira chidzakhala kuti chavota ali machini ndithu mphekesera zambiri koma titende pano ndi kuvota ndi manyo pamenepo ndiye kuti ndondomeko yake zayenda motere. Munthu akafika malo aja ovotera amene akutchulidwa kuti polling station kalirija kunali mizere imene ija pano imene imatchulidwa kuti mastream imaphatikizidwa marizatsi ndikumatuluka koma ndondomeko ya pano stream imene ija ndi polling station ndipo polling station ina iliyonse sidzakhala anthu kudutsa 600 ndiye kuti maximum pa polling station ina iliyonse ndi 600. Ndiye munthu akafika pa polling station choyambirira anzanga nakambapo za identification pachizungu pamene kuti kumudziwa munthu kuti wabwerayo ndi ndani kodi iyeyo analembetsa mukondolo wa voti ndiye identification idzenda pawiri kapena kuti munthu tidzamudziwa pawiri tidzagwiritsa ntchito njira ziwiri. Adzayika poyamba chala chake pamakina aja ananena anzanga aja BVVID kapena kuti biometric voter identification device. Azayikapo chala chawo chijakazaika idzaonetsa kuti awo analembetsa mukondolo wa voti ndipo analembetsadi pa malo ano chifukwa idzakhala kuti ili pa polling station ina iliyonse machine amene wakuti apanga identify. Ikazapangidwa identify ndiye kuti adzauza anzathu aja amene adzakhala ndi buku la manyo ndiye kuti ameneyonso ndiye kuti ndiogwira ntchito wa Malawi Electoral Commission aja tamanena kuti makalalika amakhala pamene paja ndiye kuti adzakhala ndi buku limeneli komanso kumbuyo kwa ameneyi kumakhala kuti kulazipani aliso ndi buku ngati lake ndiye kuti uyuyu amene watengeka mashini adzanena kuti awawa akupezeka tsamba lakuti komanso mzere wakuti ndiye kuti awa adzanena mokuwa kuti akumbuyo aja adziwe kuti munthu uyu akupezeka pati. Izi zikungofuna kuonetsa kuti tili transparent kuti chimene chikuchitika aliyense akhale kuti akutani akuvomerezeka nacho. Akadzachoka pamenepo tsopano adzavika chala chake mu ink ndiye kuti tamudziwa kuti ndiye yudi kuchokera apa pa buku lotsindikiza mayina komanso kuchokera mmashini. Tikamudziwa kuti ndiyeyo akadzavika chala adzapitano pa amene pachizungu amati inking clerk amene amamuvika chala. Adzachoka pamenepa adzapita pa munthu amene adzanyamule ma ballot papers amene pachizungu ndiye kuti ballot paper issuer. Akazampatsa ballot paper ndiye kuti ballot paper yoyambirira imene adzapatsidwe ndiye president. Chifukwa kuvota tidzavota ndondomeko ya president, parliamentary kenako local government kapena kuti tidzambira mavoti amtsogoleri wa dziko phungu wa nyumba ya malamulo ndi kumalizira amakhansala. Ndiye akadzapatsidwa ballot paper adzapita ndi kuvota chabwino adzalowa mu booth ndi kuchonga akachonga amene muja akaponya mu ballot box ndiye kuti pamenepo adzapinda ali mu booth muja
pamene kuti petsetse ndekuti watenga ballot paper walowa mu bosi akazachonga adzapinda adzachonga kapena kudinda kwa ena amene satha kulemba adzadinda mudzakhala inki mene muja kapadi kaje ka inki padi timadinda ndikudindira ikadzakhalamo ndithu ndi akadzachonga adzapinda pepa lalija akadzapinda ndekuti akuyenera kupinda asanatembenuke ifo vote paja ndi achisisi ndekuti akatero adzaponya mu ballot box akatero akakumanaso ndi wachiwiri amene adzamupatse ballot paper ya phungu wa nyumba ya malamulo koma tsopano apa ndekuti akupitirira kukakhalanso ballot box ina sikuti tikaphatikiza kuti abwereranso akaponya mu ballot box momwe muti ndekuti kwa akaponya ya phungu wa nyumba ya malamulo chimodzimodzi pamakhansala akatenganso ballot paper ya khansala ndikuponya ndikumapita sakuyenera kukhalanso malo amenewo iyi mwachidule ndi ndondomeko yake ndimene ndeti nene kuti kuvota ndi manyo tikugwiritsa ntchito zipepala zimene pali mayina wa amene akupikisana ije timati ballot paper tikachonga ndithu ndikuponya kuwerengera masankho ndi manyo kudzakhala ndithu kuwerengera pamene pazipani ali pamene pakuona ndondomeko yake mwachidule ndimene zikomo kwambiri nambala yake ndi 088427200884272000 nkutheka kuti mwina mukhoza kukhala kuti muli ndi funso kapena mwina muli ndi ndemanga yokhudza ndithu nkhani imeneyi ya chisankho tione ma SMS akuti ine Enoch Maganja Kurumpi kuti nanga munthu utakhala kuti chovotera chatayika koma unalembetsa nizotheka kuti ukhoza kuvota otsagwiritsa makamaka pogwiritsa ntchito ID ngati muna chovotera unali nacho komano chasowa chovotera chimenechi sichikuoneka chatayika koma unalembetsa ndithu ndizotheka kuti ungavote pogwiritsa ntchito ID. Tathokoza kwambiri chifukwa chothenga wanu kuchokera Kurumpi. Titengeponso mafoni apa. Hello mwasera bwanji bwana? Taswera tukudziweni dzina komanso komwe mukuimbira foni madzulo ano. Asokwani banda tafunsani funsolo kapena ngati muli ndi ndemanga. Leo ndi nkhawaja kuti step Spanish hata kuti chipani cholamula sichina deseo de como final amiki wazobozeta ungarani mafaino wazobona chipani chikuzi wote chabwino nina kuti mawaji magandi tikisata sinta umata kauna na kuti chipani sichizeze 60+1 ndiya kuista ndi adiya nina kuti isokulezi watu kapena alinkapasitete ndi akakukizana ni chipanichi nkutendokusibuja kumasikia kawaiwata zani zikomo kwambiri tathokoza kwambiri chifukwa cha uthenga wanu. Ndithu mukhoza kutiimbira foni kapena kutumiza uthenga pa 0884272000 kumbukira kuti program imeneyi akutipatsira ndi Amalawi Electoral Commission. Hello mwasera bwanji bwana? Taswera tikudziweni dzina komanso komwe mukuimbira foni madzulo ano. Christopher Kaponda tafunsani funsolo ngati muli nalo. Masasi bazaji ndio unataka mwezi mmoja kupata kuti anjana ndio kusamuka samuka azaka ni chabwino tathokoza chifukwa cha maganizo anu. Mukhale chifupi ndi wireless yanu kuti akuyankheni funso lanu. Zikomo kwambiri. Titenge foni yomaliza tisanasiyire mabwanawa kuti ndithu athe kutiyankha mafunso amene tafunsa. Hello mwasera bwanji bwana? Taswera tikudziweni dzina komanso komwe mukuimbira foni.
atone silence tafunsani funsolo tayambiraniso kuti mabwana wamvetetse bwino funsolo bwino mwatibwa zikomo kwambiri zikomo kwambiri tathokoza chifukwa cha funso lanu zikomo kwambiri ndikukhulupirira kuti munatera kupatsani mpata kuti muyankheke mafunso amenewo tisanapita ku second round kuyamba ndira chitatu zikomo malamulo wayankhavuza 50+1 anzanga yankhakusolinazo funso loyamba lochokera kwa inosi makanda kulumpi afunso kuti atakhala kuti ataya kuvotera zidzatha bwanji pasikuli mmene ndimakamba za ndondomeko ija tinanena kuti poyambirira penipeni munthu akayika chala chake ndipo akakayika chala chake zikaonetsa kuti analembetsera malo amenewo koma ngati mwina chala tiyerikize kuti sichikugwira akwende kuti wabweretsa ka voter registration certificate kaja kapena ID zimene ziso zikathandiza kuti munthu timutani timudziwe koma ngati alibe voter registration certificate komanso alibe ID akavota ndithu chifukwa chalachi chikamuonetsa kuti ndiyeyo ndithu anavotera malo amenewo atakhala kuti sanabweretse kachiphaso kaja kovotera mwina pamene ponso tikumbutsani kuti ngakhale tikugwiritsa ntchito BVVID kwa amene sanataye chiphaso komanso ali ndi voter registration ID azibweretse ndithu kuti tikadziwe kuti ndiwo koma tikagwiritsa chala kwa amene anasowetsa chabwino ndiyankheso funso la matransfer limene afunsa Christopher Kaponda anena kuti matransfer sifunso anangu ndi nkhawa kuti anangu dandaulo kuti matransfer amabwera mwansanga bwanji azibwera mwina kuti atsala mwezi umodzi apopo tinena kuti poti ndi dandaulo sililemera tatenga tikapereka kuti iyayi kwabwera dandaulo loti matransfer akubwera nsanga koma tingokamba kunena kuti pa ndondomeko ya chisankho pamakhala zinthu zambiri zimene zimachitika zoti zina sizimaoneka ndi anthu kuti zikuchitika ndi mu process moja transfer ikachitika kumabweranso ndondomeko zina ngati kutsimikiza mayina mukaondo wa voti kumene tonse tinapangaso ndi tikazika zonse zija pa chizungu timati pa kalenda zimapezeka ndithu kuti zikugwirizana bwinobwino ndipo opa kuti tingaonongeso kalenda ndi chifukwa zimene ziti zimenera ndithu zibwere choncho koma ndi mmene anenera iwo ndi dandaulo lawo ayi ndithu laveka ife tikatula madandaulo zikomo kwambiri tipitenso kumeneko kuti muna mutatiyankha mafunso ena amene abwerawo zikomo kwambiri kuonjezera pa zimene anena anzanga nkhani ya matransfer ndiye kuti tikamaliza takoti ndongoso ya zisankho tamaliza pamakhala nthawi imene bungwe la Malawi Electoral Commission limawunika mmene chisankho chayendera nthawi imene ndi anthu amapereka maganizo kuti apa simukasinthe maganizo simungatani nthawi imeneyo amachita invite anthu osiyanasiyana mabungwe osiyanasiyana kuti apereke maganizo awo amalawi nthawi ngati imeneyo ndiyo yopereka maganizo a anthu kwambiri kuti malamulo asinthe malamulo amafunira kuti aseve inu anthu ngati muoneka sakuti sevani bwino nthawi imeneyo ndi nthawi yogwiritsa ntchito ndiyankhe funso la Asokani Banda akulilongwe anayafunsa kuti kodi titati palibe amene apeza 50+1 and zipani zimene zikupita round 2 palibe chipani cholamula meki inganetse zipani meki sigwira ntchito chipani cholamula meki imagwira ntchito amayi yonse tikafika pa 16 September tikamavota ndikuti amalawi akusankha chipani o munthu amene akayendetse ndikuti at that time ndikuti palibe amene essentially amene wasankhidwa amene akulamula ndikukhala careful ponena mawu amene ifacho kuti in the event that
palibe ameza 50+1 amene ali incumbent amene ali pampando amapitiriza mpaka zapangisa chisankho china koma nondi kunena kuti nthawi imene makhala kuti akupanga chisankho ngati onsewa akupikisana so megi singanene kuti chifukwa chipani cholamula sivita nawo raundi inayo ndesitendetsa megi ndiyo yoyimira yoyendetsa zisankho za onse amene akupikisana so even pa nthawi yotero megi ingayendetsa zisankho ndinofuna kuwatsimikizira choncho ndi pali nkhani ina imene anakamba ya kuti atakha kuti akamba zoti panali nkhani kuti samalola kuti asinthe running mate zona adi malamulo salola pamene tikupita voti yachibwereza makandidate amayenera kukhala omwewo amene anapita round 1 koma no malamulo under ujebu lamulo under Presidential and Parliamentary Local Government Elections Act imanena kuti pamene munthu amene tikamapita kuchisankho chobwereza munthu amene akuyimira pa mpando wa president ngati akuyimira chipani andi wamwalira kapena muchita disqualify kapena ali sali bwino kuti sangathe kuyimira pa mpandopo amene adziwitsa ameki pasanathe 3 days ameki akauzidwa within 3 days ayenera kuchita gazeti nkufotokoza kuti zayenda choncho ayinika kaye then nkuwalola amene achipani chimene chocho kwapatsa 14 days kuti asankhe munthu wina kuti alowe m'malo mwake then chisankho chidzachitika after pamenepo so amalola kutha kusintha candidate chifukwa choti ndi muchingerezi tingati circumstances beyond their control so amapatsa chance kuti zitolenizo patseni dzina lina kuti alowe m'malo mwake zikomo kwambiri amveri wamwina nkuthekanso kuti pana ifunso lina lomwe mafuna mutalikhudza ndiyankhepo funso limene anafunsa Mr. Cyrus lokhudzana ndi chilolezo chimene chimapereka mpata kwa anthu ogwira ntchito kuchisankho kukavota kulikonse monga amene mukudziwira kunena kuti no pano pa malamulo akutilola anthu amene tikugwira ntchito ku meki kukavota kumene atitumiza kuti tikagwire ntchito lamulo limene liso limalola anthu amene ali mamonita amene akuyimirira azipani kapena makandidate amene akupikisana nawo pachisankho kuti akavote kumene atumizidwa kuti agwire ntchito komanso achitetezo pa nkhani ya achitetezo ndisindike kunena kuti achitetezo suti ndi achitetezo onse okha koma sachitetezo onse amene akuloledwa kuti akavote kwina kulikonse koma achitetezo okhawo amene akagwira ntchito ya chisankho amene akuloledwa kuti akavote kwina kulikonse ndiwo achafunsira anafunsa kunena kuti kodi akatumizidwa kwina kukagwira ntchito angakathe kukavotera anthu ena ngati MP or councillor apart from president chifukwa kuti president aliyese amakhala akumudziwa komano ena amene akuyimira mipando enayo sakutani sakuadziwa ngati MP or councillor ifeyo pempho lathu ndilo kuti munthu ngati wapita kukavota akuyenera kukavotera anthu onse atatu kuyambira president MP ndi councillor and izizi sizoti zikupita kwa anthu okhawa amene akugwira ntchito ya chisankho wina aliyese amene akukaponya voti akupemphedwa kunena kuti akapita kukaponya voti muja asakavotere munthu mmodzi yekha monga amene ananenera anzanga za ndondomeko ya chisankho icho nena kuti munthu kuyamba ukuyenera kuponya voti ya president ukachoka pamenepo ukaponya voti ya phungu ku nyumba ya kumalamulo after that ukuyenera ukaponya voti ya councillor choncho tikupempha anthu ena kuti akapita kumene kuja akavotere maudindo onse atatu amene tikuyenera kuwavotera monga amene tikudziwa nayo kuti chisankho chimene chichi mipando yake ndi itatu cha president phungu ku nyumba ya malamulo komanso councillor chabwino zikomo kwambiri amveri wangati mwangotipeza kumene imene ndi programu yathu yapadera yomwe akutipatsira ndi Amalawi Electoral Commission NEC nkhani yaikulu yomwe tikukambirana mpulogalamu yathu ya lero tikungofuna kudziwa kuti kodi pakadali pano zinthu zili pati timatha kukhala ndi mafunso ambiri amene timakhala nawo kuti kodi chisankho chizayenda bwanji nanga apa zizatani nanga apa zizatani ndithu mukhoza kutiimbira foni kapena kutumiza SMS pa 0884 272000 kungotsimbikanso kuti mafunso akhale okhudza chisankho tipite kuma SMS akuti ine Doreen Sekani ndinalembetsa kwa akachere ku Blantyre pakadali pano ndinasamukira ku Thyolo ku ntchito kodi pa tsiku lovota nditha kudzavotera makamaka ndikhoza kudzavotera konkuno ku Thyolo komwe ndili kuno kapena ndikuyeneranso kuti ndibwerere kwa akachere
mu mzinda wa Blantyre komwe ndinalembetsera. Titengeponso mafoni angapo. Hello, mwaswera bwanji bwana? Taswera. Tikudziweni dzina komanso komwe mukuyembera foni. Ayi zikomo kwambiri takuthokozani chifukwa cha funso lanu. Zikomo tikaona nthawi apa pajama titu zabwino sizichedwa kutha titengepo mafoni awiri omaliza enieni mu programu yathu ya lero. Hello, mwaswera bwanji bwana? Taswera. Tikudziweni dzina komanso komwe mukuyembera foni. Justin, tafunsani funso lanu. Tafunsaniso funso lo. Zikomo kwambiri tathokoza. Zikomo kwambiri. Titenge foni yomalizira enieni program imeneyi 0884272000. Hello, hello, mwaswera bwanji bwana? Ifenso taswera bwino. Tikudziweni dzina komanso komwe mukuyembera foni. Hello, tafunsani funso kuchokera ku Nsanama. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Funso limenera kuti nkutheka kuti mwina kansala kapena MP pa tsikulo zachitika kuti mwina tsoka latigwera munthuyo watisiya, kodi zizayenda motani? Kutengera ndi nthawi ndikukhulupirira kuti mwina titayankha Malawi mafunso amene atipatsawa. Zikomo kwambiri. Ndiyambe ndi funso la Doreen Sekani amene akunena kuti anasamuka kumene amakhala pano ali kumalo ena, kodi atha kukavotera kumalo kumene asamukirako? Yankho lathu ndionena kuti ayi, Doreenwa akuyenera kupita kumalo kumene analembetsera. Kumalo kumene analembetserako ndi kumene akuyenereka kukavotera. Mwina nkhani yakenso imakhala ngati nkhani yomwe ija timakamba ya matransfers, kuti mwina kapena matransfers anabwera iwo atatani atasamuka kale. Komano ife umene tisinanga bungwe yondetsa isankho timayendera malamulo. Malamulo akutiuza kunena kuti munthu amayeneka kukavota kumalo kumene unalembetsera. Komanso mwina ndingowakumbutsa Doreen kunena kuti tsiku loponya voti pa 16 September lizakhala tsiku la chuti. Tsiku limene lili malamulo kunena kuti tsiku limene ndi la chuti. Ndiye mwina athu azatengera mpato umene ukunena kuti tsiku ndi la chuti kuchoka kumalo kumene asamukirako kubwerera kumalo kumene no apita kumene kuti akaponye voti. Zikomo kwambiri. Mwina tumakuswera kunzuzu kunachokera funso amafunsa kuti tiyerekeze kuti muchitsanzo chawo amati tiyerekeze kuti alembetsa anthu 100 ndiye ena awatenga kamwina akutanthauza kumwalira. Ndiye izizi ndi zinthu zoti zimachitika. Tinachita kalembera ujandikale zinthu zambiri zitha kuchitika, ena kumwalira kumene. Ife ndi khumbo lathu kuti onse amene analembetsa mukaundula wa voti adzavote. Koma ngati anayitanidwa ndi Ambuye apopo ndiye kuti ndi njira ina, koma ndiye kuti ameneyo palibepo olo munthu amene angati adzawavotera. Chifukwa tikumbukire ndondomeko ifo ena athu mageza kuti awana mwalira awatika avotere. Ndondomeko ija munthu aliyese akupita kukeka chala kutanthauza kuti aliyese akavotera chiphaso chimene iyeyo
anadula. Zikomo kwambiri. kwambiri ndiyankhe funso limene afunsa Justin Kunchewu afunsa kuti kodi machine identification iwo sakugwiritsa ntchito network ati fufa kamatenga fetereza manetwork amathawa machine wa tugwiritsa ntchito network ndithu pakali pano pati adongosolo lokonzekera bungwe la Network Commission kukhala pansi pamodzi ndi network providers ngati TNM ndi Airtel kuti pa tsiku limene lili adzaonetsetse kuti service imene watipasa pamodzi ndi amakra as well kuti adzathe kutithandiza pa tsikuli koma nditsindikenso kuti monga mmene anzanga ananenera identification yanu siya chala yokhayo paliso buku pambalipa mene muli nkhope yanu dzina lanu ndi madetails anu so imene ikugwiritsa ntchito so ngati backup in the event that apapaza votitsitsa so timukalephera kuthandizidwa chifukwa chokuti mwina network yathawa paka device apapa so ngofuna kutsimikizana choncho kuti ngati madana zikuzoneza dongosolo lanu lovota iyayi chifukwa pakuyenda njira ziwiri kuyankhano akunsanama akukamba kuti kodi kansala kapena MP atamwalira tsiku lovotani zingayende bwanji now malamulo athu under presidential parliamentary local government elections like section 49 imanena kuti pamene candidate otereyu wamwalira adzakhala kuti tambovota koma sinamalize dongosolo indati asanachite determine kuti returning officer asananene kuti opambana ndi ndani zisankho zizayimitsidwa adongosolo lonse lizakhala kuti layima pa situation ngati imeneyo bungwe la Network Commission lidzalengeza kuti zisankho pa kusiyonse imene izayima and pazachitika by election pa tsiku limene bungwe la Network Commission lidzalengeza so poteropo as long as returning officer sanachite declare kuti wawina ndi ndani ma proceedings amene adzayimitsidwa kuti zisankho sizipitirira chifukwa chokuti mmodzi wa makandidate wamwalira especially candidate akakhala kuti ngoyimirira chipani chifano nkhani yake yovuta chipani nakasipanikane kuti ife munthu wathu apepa wamwalira that applies munthu akakhala kuti ndi candidate wotawimira chipani koma not independent lasingize pamene dongosolo lake ndimene zikomo tathokoza nthawi yapanga njiru koma sitingapite ndi mawu ndikudziwa kuti tikhoza kukhala ndi mawu omaliza oteta uza Malawi amene akutitsatira mawu anomaliza ngakhala utani program imeneyi amene munali apo kutimvera ifeyo ndifosa ngati Malawi Electoral Commission kuti ntchito ikuyenda bwino koma ngati sitidzatuluka pa 16 September ndiye kuti zonse zokonzekera zizibala zipatso so tikwamema onse kuti tsiku limene lovota ndirachuti imene ananenera anzanga tiyeni tikatuluke kuti tikavota zikomo kwambiri mawu omaliza kwa Malawi mawu omaliza kwa Malawi ndi monga amene anenera anzanga kwalimbikitsa kuti ufulu ovotawo ndi ufulu ofunika kwambiri poyambirira ndi zoti timapanga kamodzi nthawi zambiri kwa zaka 5 zilizonse and kuli mayiko anzathu kuti amaulira ufulu otha kusankha atsogoleri awo so anthu asauphweketse iyayi and nthawi ino pa kampeni nkhani yopita kukamva kuti kodi zipano lo makandidate ali ndi maplani yanji amene afuna kudzapanga pa moyo wanu pa zaka 5 zobwerazi so igwiritseni ntchito nthawi imene kuti mumvetsere kupanga chiganizo kuti tsiku limenelo mukasankhe mmene mufunira zikomo kwambiri amveriwa mawu ano omaliza azibali komanso amene akumawo khabali sakumene kuti apitirize kupanga makampeni awo mabata ndizo anthu aliyebetse kufalitsa mauthenga abodza komanso kulimbikitsana kuti paka zafika pa 16 September amene analembetsa azapita pakonyavota zikomo kwambiri apano ndipo mapero pa program yathu yapadera imwe amatipatsira ndi abungwe loyendetsa chisankho kuno ku Malawi Malawi Electoral Commission MEC program yathu ya lero amatiyankha mafunso ena mmene ife ngati Malawi tinali nawo pabwera mafunso ochuluka pochokera mbali zonse za dziko lino ndipo ndikukhulupirira kuti mafunso onse amene nawo ayankhidwa ine ndi Blessings Mpinganjira Changata nkhani yaikulu yomwe akutiuza ndi kuti tiyeni ndithu tizimvera ma updates amene akutipatsa pafupi kuti tidziwe kuti kodi pa 16 pa zayenda bwanji osayiwala kuti ndi ufulu wanu kuti mukaponye voti tiyeni ndithu tionetsetse kuti ngati tinalembetsa pa 16 patatuluka ndipo tikaponye voti ndikufunireni usiku wopambana mwakumanonse.